Maswera bwanji. Nesta the black teacher. Kunja kwada kuno nthawi ndi 10 koloko ya usiku. Tsiku ndi lomwe lino lachisanu pa 28 November. Just ka update nkhani ya ku Hong Kong ija zavutatu. Zavuta chifukwa chonena kuti padakali pano anthu pafupifupi 200 sakudziwikabe kuti zathera bwanji. Koma anthu amene amwalira pa ngozi ya moto uja tsopano afika 128. Mama uja ndi makamba ali pa 94. Tsopano 128 ndi nambala zachidziwikire ikwera. Confirmed pali ma foreigners awiri azimayi aku Indonesia amene ali among the confirmed dead. Koma on top of that kuli ma foreigners 32 amene sakudziwika kuti ali kuti. Ma foreigners amene amapezeka ku Hong Kong amakhala ambiri ma domestic workers amene amagwira ntchito za caregiving zosamalira nyumba ya ku Hong Kong kumeneko, si ku mainland China ya. Ku Hong Kong kuli anthu a ndalama zawo, so amapanga hire ma foreigners kuti azalelera ana, azisamala nyumba, and ma helpers yake ambiri amachokera ku maiko a Indonesia ndi Philippines. So kumakhala azimayi ambiri aku Philippines, ma Filipino ndi azimayi aku Indonesia. Ndi chifukwa chake mwa amange amene avulala ndi amene amwalira wanga ku Indonesia, koma ilikonso gulu la ku Philippines lomwe limakhala ma location amenewa yetu. It's a developing story. Nkhani yomwe ndabwera nayo madzulo ano yoyamba ndi imeneyo. Nkhani yachiwiri tilowere ku Nigeria. Nigeria mwakumbukira nkhani zija za ana akatengana ku skulu ya St. Mary's ya Katolika. Anatenga ana kuchokera kindergarten a primary pafupifupi onse kumakwana 300 ana a secondary aphunzitsi. Anagwiranso wansembe ndipo atamtenga wansembe anagwidwa separate osati ndi ana skulu pa skulu paya. Komano wansembe ameneyo waphedwa. Atulusa video yake akumupha. Amapanga demand akuti 600 million ndalama za kumeneko kuti amasule wansembe. Koma chifukwa choti ndalamazo sizimaperekedwa, apanga video akumupha wansembe ndi mzimayi wina pamenepo amene anagwidwa. Zigawenga za ku Nigeria zimenezo. Ana amene anagwidwa sanapulumutsidwebe. Tinamva kuti pa gulu lonse alipo ana 50 amene anakwanisa kuthawa kubwerera, koma osala ambiri sanatulukirebe. Zidakatero mpaka pano. That is Nigeria. Tipite ku America. Ndinakamba video yokhuzana ndi US dollar, Standard Bank ndi Chinese RMB ku South Africa kumeneko. Kumano nkhani iyi ndi ya Donald Trump. Donald Trump dzulo walengeza kuti chaka chammawa South Africa sazayitana isazapite nawo ku America ku msonkhano wa G20. Akuti msonkhano umene uzakhala wa G19 South Africa isapiteko. Donald Trump wadana ndi South Africa. Sizinatere pamenepo Donald Trump wanena kuti lero nosopano wanena kuti akuyimitsa immigration ya anthu onse ochokera ku maiko osauka, third world countries. Akuti ayimise kaya apange pause chifukwa mbuyo mu America amalandira anthu ochokera ku ma third world countries ambiri ndipo mwamuonongera dziko lake la America. Donald Trump watero ma America zakuvutika, dziko lawo likuvutika chifukwa anthu amene mwachokera ku maiko osauka inu mukapita ku America mumadya zinthu zaulere, mumadya ndalama zawo. Kodi nkhani imeneyi ikuchokera pati? Tikuziwa Donald Trump walimbikisa kuzochotsa anthu mu America, ma illegal immigrants. Koma pali state ina ku America ko yomwe imatchedwa Minnesota. Ku Minnesota kuli malo amene amakhala ngati a small Mogadishu, Somalia yemwe uja.
chifukwa chonena kuti kamba ka nkhondo ku Somalia, anthu aku Somalia amapatsidwa mavisa ma asylum ndi amatengana mabanja awo onse ku America. Ku Minnesota kumene kuli malo city yonena kuti iyi ndi Somalia. Aliyense amachita kuziwa zoti Somalia in America, chifukwa kuli masomali okhaokha, anyamata, amuna, akazi, azibambo ena kalambira komweko, masomali okhaokha. Ndiye kuliso crime kwambiri ku city imeneyi, kumakhala ma gangs achi Somalia. Ndiye akuti kunali programu ya welfare yopereka ndalama zithandizo zosiyanasiyana kwa anthu amene asali pa ntchito, amene akuvutika makamaka asailamuwa. Ndiye kwapezeka kuti kafukufuku atachitika, ndalama zambiri amalandirisana masomaliwa, ndipo akazitenga amatumiza kwawo ku Somalia, matumizira abale awo. Zina akuti zimapita kwa Al-Shabaab. Kuli timagulu tina ku America komweko taku Somalia tomwe timasapota Al-Shabaab, ndipo timakhala tikutolera ndalama ku America kuja kumatumizira Al-Shabaab ku Somalia. Ndiye kafukufuku ameneyi wapangisa kuti Donald Trump sopano anene kuti apanga cancel ma green card amene anapereka kwa masomali, apanga cancel amene anapasidwa kale citizenship, asylum itheraso pomwepo, moti akufuna apange deport pafupifupi 30,000 masomali abwerere kwawo. Tikuziwa zoti sangapange zimenezo yekha, zinthu zija zipita ku makoti, chifukwa masomali ambiri sopano ni nzika za America ndi zipita ku makoti. Komano zingosonyeza kuti Donald Trump walusa, chifukwa izizi walemba lero zonena kuti wayimitsa from today saperekaso salolaso anthu ochokera ku maiko osauka kuti alowe mu America. Akuti mpakana akonzeka ya America, akayikonza America zinthu zikamba kuyenda bwino ndi azatsegulaso kuti mwina anthu ayambe kupita. Donald Trump tapempherere abale athu ena ndi ena amene ali ku America, makamaka amene alibe ma status abwino, ndicho linga choti zimene ziaponye. Yetu guys, agalu tisiyeka koma anthu akubakira agalu tisiyeka. Tingolekeza pamenepa update tilowe live ticheze.